Jou, rahvas, olen teel Rakvere HC Gymmi tunni aja pärast, pooleteist tunni pärast kohal, minu kaasas on Kati ja Läti teine. Oota, ma võtan ikka näppa. Nii. Kadril on asi käes täiesti läinud, vobla ja õlts ja jaanipäeva ettevalmistused käivad nii kõige. Mingi oli maasika ja raks. Siin kõik sööma, neid saab siit maast võtta, mitte ainult turu pealt osta. Neid küpsed on. Ja neid lehte ära ka sööjad. Noh, kalad lähevad ahju või? Lähevad, ise lähevad. Varst saab süüa. Nad on nii värsked, nad lähevad ise ahju. Sinna ahju. Ise lähevad. No, nüüd on kala valmis või? Tada! Tada! Ei uju enam. Peraga. Tuleb turse jääb. Noh, kõik. Kuidas siis on lõpuks peipsi rääbis? Ma olen seda aasta aega ootanud, siis nüüd ma söön need ära ja siis ma pean jälle aasta aega ootama. Kuule, kus sa selle pea panid? See on väärt ootamist. No see on sõlt, et... Et võis tulla keskile ja ootan see, on teeme uudistus vendudemas, keegi tuleb ehkki. Seda. Mina arvan, et jah, et naine on perekonna pea, kes niimoodi vaata... Kul läinud, alati põlema. Kõik maad, mis ma olen pannud, need on põlema läinud. Nii, Kadri, tequila challenge, pane põhja nii nüüd või pane või? Oled nõrk või? Oled nõrk või ole või? No. Tequila hetk. Sombrero oli ka. Kule põhja ei tilku, no pane nüüd